Hi lovely viewers, it's me again your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Mu bwato, mu bwato, mu chombo tilimo, mu chombo, mu chombo mwamukolo motuli, mwamukolo, mwamukolo. Thank you very much, the high table and everyone here. Before I speak, I would like to do what the MC did not do and get eminent people in this fight for democracy within the PF. Democracy, Mchibembatu, Maisalile, people should be able to choose who should be their leader. We don't choose who is our father, who is our mother. We don't choose who is our brother or sister. But we choose who should be our leader. And when the majority choose through a vote, a secret vote, whoever has more votes becomes the leader. The time for people imposing themselves, I'm the leader. Mulefwaya tamulefwaya, ninewo leader wenu. Whether you like it or not, I'm president. Who elected them? Mwalimuforcinga. Constitution ya PF yakwaba ati, bakati constitution ya PF yakati bakateka nga bafuwa. Kuisa kumeshe. Yatwale kulawe, basasa bafuwa. Ba president abalipo nga bachita resign, batoshe bachite balungu mu 2021, 28 August. Constitution yalanga nti go kwita abantu from all the provinces basaba balafuwa. Takwali 2 years baipatikishapo afe bantu nine bwakitingi chakuti bamba nokusala bakoti nga balanda bale basula fye bakoti. Ilyeshina mwaumfwa bandita ilyayo olulumbya chibana chibe chibi omwenso nimfwa abandi nike ni bashikulu ba Michael Chilufya Sata. Ebasha bashimpa ilishina muline nokufuata lyafwa all provinces muno bali mwishi bana chibe chibe natotera mukwai. Aba bamayo aba bachima kufuma kukitwe 19 hours baenda bushiku bonse baisafika kuno 03 tabalele paka fye basangwa mwaise mmala. Bambi iseni mumfwa fye ati Papa Gunasi ni uyo atwebe neshina lyakwe. Shani ba mwana Michael Chilufya Sata, founding father wesu wa chipani chilongano cha Patriot Front. Shani ba mwana ba former head of state ba Chagwa Lungu. Maka maka mwebe na Eastern Province ukulya sana mbeba mweralya sana mbeba ibo. Ine ninewo mumfuati Papa Gunasi International ushitino muntu nakalya iyo. Ifo pamenso ya munensu tapema nkala mwaitulia nakalya iyo. Nga balepililika efintu tifule okube bati umulandu nga upitile pamatako temusalula ufwile wapita pala pene. Pantu olo tatwapisha amasukulu natukokola mupati natukokola muri iki kirongano natukokola muri iki kirongano cya PF naba Michael Chilufya Sata abafyashi abatushire twalisa kwata okutungira bachagwa Lungu from 2015, 2016 na 2021. 1. Enough is enough. Twalibapela time. Nomba umulandu watundila amabega balamumfa ma hijackers. We don't accept from MMD abaleteta amatako ukwisa tupoka party. We don't allow. As a Papa Gunas, we follow mama leaders abakwete umutima, not bali amabeggars nabo kalimo bakukosha akandalama wamba ati awene ndifwaya mpililike constitution. Ba president abemine pa mausamba nalitarishana bena sana, nomba nimona ati mwaume pa baume mausamba mwaume ushakwata umwenso. Na mu 2015, alo listen, na mu 2015 ewaliko ukulwishana na ba Edgar Lungu. So ino nshita ni nshita yako tenti mupele uwakosa bamumwena mu ficitwa fyakwe fyalecita. Elo bonse mwe ma 10 provinces mumfwiki mutungilile ba Honorable Davis Chama, ba national chairman ababula umulandu bakayele natotela mukweka kalebe. Uyu ndemupangirapo manifesto teshibena ine Lesa alimpela amaquality ayengi yamwe amaquality bamo teti bachiti understand, but one quality I even appreciate myself is not kusungira echintu. Uyu Papa Gunasi alentuka bulya bushiku only last week nasho eshikulu, but umwine bulya bushiku lilya batamfya bachama chamukalipa atuma foni kanshi mwalela ndefya mano te apa tuli pamo. So if there is only one reason mumvotere ine nshisunge echintu kumutima nga twalwa pakanwa mailo twakumana fyapwa makamaka bakuchipata balitemo kundelela natuma MPs twene twalitemo kundelela, but nga twakumana fyapwa shisunge echintu. So na bonse abashale supporter or they still don't support me nga naba president nga bansala, God willing, ninshi ine fyalipwa kale bonse. I'm inviting you to join PF. Mine will be to unite everyone. Pantu twalisa pasangana since walungu bachite resign ama faction uko faction, so ine ndeita bonse we unite as one patriotic front. Bamayo kwashala babili seni mnamo mwilondolole uko mwafumo okutali namwe mwachenda bushiku bonse. Mwamutenya tenya pafula, mwamutenya tenya e, mwamutenya tenya pafula. Lekeni sampateke, mwamutenya tenya pafula, mwamutenya tenya e, mwamutenya tenya pafula, mwamutenya tenya pafula e, mwamutenya tenya pafula, mwamutenya tenya e, mwamutenya tenya pafula. Eh eh. Mwacherwe ngoma mwacherwa tuleko nkenshila kuti bakutamvya kwa president ati wakokola ine kwena newaimina pano amashina ndine Petronella Nkumbula na bana mu structure pa province na alisalwa tabanjitire fya point na asalirwe fe na abantu province ayo mfumineko Northern Province Kasama abamulemona ba President Mao Sampa ichipanyi cha PF chatampile fena bachilufya Michael Sata eba chitungilile nga pachaisa Africa na pachaisa alowango obuchi abantu balemona nomba kwatsa kalimo tabalefwa nokulakonga constitution balefwa balechita fye fintu ifya kumutwe na ma shortcuts ifo fwema structures kutamba pa wadi pa constituency pa district tulapita mu elections nga mwati mumone abana ensuku muluku tabafwa kubasala nomba echo batini na ma election icho nshaishiba pantu bonse tulapita mu elections twasalwa elo pali kano kashita nichibe chibe umwenso ni mfwange fiba mabachi beshina nga mwati mumone bonse abali pano 3/4 bana mani 49 bana mani fo twasunga abana pamayanda olo bana mani fo twikala mu market ine nena market nifo twikala mu market nokusunga abantu ifo tukampena every day bafama tupokelela aba. twafika. Elo lekeni imwebe, icinama cikwishibe tacikuli acikupwisisisha. Ifwe abatwishiba ni ba Sampa, ni ba Miles. Three quarters abaisaisa muli cipani ici tabaishiba abantu abaculile na basata. Basata fyafuta fye bafwa bonse bali abantu abaculile na basata, babapanta babapanta, twaisashala kwatekamo twe twaculile party. So apa pena tupo tufikile ni pamenso ya munome tapemenkala mwaikulya. Ine pano nga ne Petronella Nkumbula na ine nine politician, tapali umuntu ushite, bonse tuli ba politician, na ifwe bene twalaingila pa ground. Abasalile ba Edgar Lungu ba, ni ba party ma members ba party. Ifwe ba province twalisalile ba Miles Sampa, twasala ba, ama structures, twasala kukonka constitution, but mu lilya twasala babatsana declare bayaita ba abalumendo mabasi babalonga babalonga baisateka convention imbi aba number 2 nishina bata declare ba Miles. Muli conciliation ya ba Miles Sampa ine omo nali olo baikele balanda okweba ati bane awe uchili umwaiche, leka tubapeli aba ukesa tashani ukesa takoko limbi efyo baumfwile. Nomba bena kisa bafwaila okupelako chance aba nabo ni chinshi apa tulefwayo omwaiche okweta amano a fresh na batushe batata twali batemwa. We love him so much. So na batushe tulefwa tubombeko mukwai na ba youth, tubombeko mukwai na abantu abakweteko brain ya fresh na totela mukwai basampa ababonse mulemo n'abantu mukabukumbinkanye bonse fe chapamo bonse tukendere chapamo fulafine chipani chabasatofo chalifo tulefwa chibukulushe naleka mukwai. Uyu Petronella Isaguno, ba Petronella Iseni, aba ni ba official ba pa Northern Province bachilanda ati basalwafe bamukasama. Nomba ishina yenu wa Petronella Nkumbula, Nkumbula teyakuna mwala. Bankumbula kwali ba amashina ya Nkumbula afuma kuna mwala, is true. Nga twalondola sana ama family members bonse balondola sana, especially ba dad abaishiba sana history kalifa twakulira kuno, but amashina bankumbula ni kuna mwala. Ba president, you are very right. I just wanted to emphasize that Zambia is one Zambia, one nation. If you are, that's another, ndepangirapo manifesto. Ine nga kuti munjishibe ifi fya mutundu fya tribalism shabamo. Chikulu uli mu Zambia ni shuli munandi ni shinali kutemwa. Politics fya tribe fyalipwa bali bonse ilya period ya tribalism. Abantu abazambian basala omuntu kikulu fye bamutema bamusala teicho bakainde babasalile 2021 abantu balebomfye fya mutundu tabakabepo abantu ati mubepere fye ba youth makamaka babapera 50 twapo na 1 million nayo ikalamba. So nishi chamoneka ati fi tribalism mu Zambia fyalipwa. So inequality yanisha mu tribalism. Ine uli wonse fye nga olwabakashi bandi tebabemba naishiwe mutundu wabo nishina tukwata kale n'omwana. So ifya mutundu nshabamo. So I was only emphasizing on the one Zambia, one nation. Thank you, Nkashiyanda, and thank you for coming. Nabo bachenda bushiku bonse ukufuma kukasama bafikire kuma 3 a.m. tabalele nokulala. Last but not the least, mumfwafi ati chama America ine nalitemwa abantu abafaita nga basumina mu kintu ati ifita filolelemo. Constitution ya PF baleichita rape case, constitution ya PF baleipasaula abana balima chibe chibe mwenso nimfo ife baye babamayo kuya mu kyalo kulanda paka fye tukwate convention abantu bayisalire not namwititika. Constitution ya PF yalanda ati kusala nga bachita resign nomba bamwawe babwererepo awe babe acting nga ni bani abo 2 3 years. So uyu ni chama namwisho bati chama America landa mashina yoboy. Mwishani bonse natotera sana pantu namwende mpange itali sana inebwa mashina yandi yakwerapo nebo Justin Chama konge musubirwa abamulama. Mumana nkama Airtel Money. Lelo cho ningalombako chakweba ati mwe bantu bakwa Lesa namwende mpange itali nokumichindika abana tumichindike chine chine pamulandu wakweba ati muli bantu abasuma abeshirefika kuli inwe nchende imisebo mumoshibi mumoshawama twamitotela Lesa mipale sana kwena nine chama America popular known chama America CIA inchito yandi yakubomba mu chishinka nalishile sango kumuno kweba chishinka muntu ngurushi isha chipani cha PF uko basata bafwila ichinka tabakwete elo kabili nabakwata impatira no rupato inenga ne chama America nalishile mona fya pabu tatu nshitina akani mwikufi pamulandu wakweba ati ichintu nga nachirubana mfwile nalanda elo ine wine mulemona ine ndalandila abantu imwenga mwachula nasanga ati bale michusha kufubwi nangu kumambwe mfwile naisa namona finshi bale michusha na yafukama kubo chikumine bamibombela enchito yandile chama America so nalishibikwa echalo chonse cha Zambia bambi balanchita mashinale kanale kanale lonchile sakamana umuntu ulande echishinka balamupata basampa bali bapata pamulandu wakulande echintu echishinka ku chalo elo kabili bali bikapo olupato n'omufimbira pali basampa basampa fero basata bafwile baishile lolesha okuti balunguta bakwete coin ili yonse balibulile ama billion of dollars ukutula balungu kuti bapase tubike mu campaign ifyo balungu balilaba bali lero nababemina balebula n'amapepala nokulanga mu constituency yabo ati bate expel ifyo tichinga chitika mu lupapulo lwa chalo na muri constitution ya chalo aze chama America ndetotela mweba fyashibandi mwebendele nshili umukalambo kumichila ndela ndokuti muli na mano pakwisa kuli inwe nchende pakuti mwingomfwe efe ntungulushi ilelanda aba ba PF kwenanga chako bati tutwalilile nabo ukudati 2 years 3 years ichipani cha PF tachakakwate president inshita nino ine yakubikapo president pakweba chabena Zambia beshibe oyo president wala contra situation noyo president atulepita mumbali ni Maoz eulesende chipani cha Patriot Front aze chama America atotela mpa. Oh. Uyu chama isakuno uyu mumwene apa alishe ng'anda yakwe kukasama uyu eli lya balungu baluze ba PF tuluse mu 21 21 olya bapumine pamusebo nga mwali mutambile bamupuma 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 ifyo abene nga bali muipaya nomba okufuma apo instead bamulolekeshe bamuposa pansi. Ine pakuti fyendwisha amavoti na ine bali nteta knife na muli lero tapawo wantuminako foni ati bushe knife yalileka okukalipa alishe ng'anda yako kasama alishe abakashi alishe abana abafye muno ale fighter for PF mwamumfwira ku southern ku Itezitezi mwamumfwira ku Luapula mwamumfwira ku Vubwi mwamumfwira ku Chama North nako kamutaya chalo kati kamume. Sure. But naoni bambuya point is he believes in something, he fights for it, money or no money. Keep it up, your future is very bright. Thank you. Before I introduce someone very, very important, where is ground? Panto abenda babiri. Ground alikwi? Sakuno iwe, Ajaka, number one. So each introduce, we are ground, mwaomfati ground, FBI. Each introduce. One Zambia. Shile umfwa. One Zambia. Ningufa kale fingina abalanda amashina andi neo Victor Kapungwe Mr Ground FBI ndemona ifingina abalanda lelo umuchinshi kuntungulushi shonse shifumine kuma province yonse pantu twaliendele twali aba meeting balemona tatuishibo fo tulechita kanshi twalishibe fwe bene balechita twakwata tata lelo latwala kwata tata ati bale tubepa yo chakuti nalibebele nati ichipani nangu mulefwata mulefwaya nkamituse mbindi mwalishibera mwebere slogan nali myebere inati nkamituse mbi apano mbana tuwatusa bemitinya twala aba makoti issues kulebekata pantu twalibetile twalibebele mikune mikwatiseni twikale pamo tumfwane ifingina abalanda tetinga meno kupitamo. So nshikwatele ifyakulanda ifingi, ine ndetasha fye pantu bonse 10 province, one Zambia, one nation, natubamona muno, ba western, ba southern, ba northwestern, bonse nabesa. Nomba bena fye bakwata fye kulalanda fye pa mitundu, tabakwata na manifesto. Nga bakumana lyonse kulanda fye pa yo aimbe e manifesto bakwata fye ni baijaka. Aba bantu ni bakafimfita, ni baputi, ni bamapyete, ni bachintala, ni bantala misoka. Uno muku tatwaendelamo fyofu baletubepa. Inshita tufikilepo nomba rebranding kusenda abantu abakwete amano, not ifimpobosa. Babasenda abantu abalamba amano balebika ku ntanshi bamo bene. Abantu batemenwe ama envelope, batemenwe fye kulapela ama slay queen, batemenwe fye kulasenda ba musician kula ku fyalo, tabalelolesha pali ifwe. Abamumwenye abalandile aba bonse balecula nampapuloti tabakwata. Aba bena bakwata emyotoka 69 umuntu umo. Again balefwa okwisa mu kwiba olupiya bamakaka. Bushe tukabaleka? 2026 tuleboma. Napwisha, nshikwete ifingi, but nalibeba ati it's time to fix. Nomba kumituse mbindi apa nomba efila nalemye bati nkachitoba nga tamulekonka fo tulelanda lero sampano PF natotela mukwai. Shaipusha tukutuse mbindi ninshi naine nshaishiba nshamwipushe bane. It's my honor and rare privilege at this gathering, the October 24th Independence Day of Zambia, at the PF Extraordinary General Conference at Kenneth Kaunda KK Conference Center in Lusaka. I'm honored to invite to the podium the Member of Parliament for Mafinga, Honorable Robert Chawinga, to come and address us. Honorable. Muzuwile nchwani muli bwanji mwali bihabuti muli shani mukwai muli bakola ngachili mwane nachisa fe kuno kutila njisentandeko mposheko nokusa support my brother Honorable Mao Sampa. Ba journalist mwabana emipamba nachisa okutira mpiteko mbone file chitika nsapote my brother nga namwishiba nabalanda nine member of parliament wakumafinga constituency kumuchinga province. Munjeleleko nga mwachimbo n'oluchelo nachikwata ka invitation ku State House okutira mbumbe kwa kamulimo ka chalo elo okutira njise support my brother. Bali tulembera amakalata chapamo na kalata nishira pokera kashuka na pokera mulandi kalata batutamfishe pa media nomba ichalo efo chaba ubwembya uminako obunobe obakakuminako. The whip that they will use to whip you, or you to whip others, it will be used against you. PF is for everyone. Te PF ya muntu moyo. Te chalupwa nangwe cha family yo. Cha bantu bonse. Ine na adoption yandi yali ya kulwisha kulwisha pole papatira vya bantu kwati ni balesa fyabopuba fye mbashile fwandende sana kuti ngona ule chila cha my brother ine nkalanda pasande so ba media mwinjipusha bwe fyonse nkalalanda ine pasande. However ine nalamye bokoti nokupita nokupita mumbali ndi panuma yakwe ndi panuma yakwe. Ine I think nga balamole fa media balalemba nokulwala balalwala diarrhea nga natampa olubuli nshilusa iyo shalusapo. The same ndi mwaume inkalakatimba ushitina iyo shakwata omwenso iyo balungu bene na newo ababikile pa mupando nokuchita fyonse ifyo twalecita ni nebo. Petronella nawishibe lyashili fyonse fye mu 2015 twasafika nomba twaipaye nama twakane bamba okulalya beka. What kind of people are they? So te program yandi batutamfishe batatu ine Honorable Mungandu na ba Davis Chama na ifwe tulepanga ifyakupanga nomba nachitira pano shakwata mwenso ukutira njisemyebo ukutira I'm behind this man. Very simple. Na mu parliament twaba mwaba bakuwe ni bambuli baba bo beka beka mwe mwamona ati ba honorable banaisana mamotoka ni bakuwe. You cannot have cowards. They are terrible cowards. Bachamwenso. We can't. Salimu likwe. Where's my journalist Salim? Ngatamwa abenga tamwaishiba ene na isere post newspaper nalikosa. Elo nshibomba na abantu ati kuli umuntu kunuma bambe fyakulabika bikamo nakosa feneka. Echo nala michita fyashuwa kutira nokuloposa ichita tuleposa nechite fyakulandalanda tiye ntuvote twambe olubuli lumbi mailo nefyashala fyapwa tuleya nokuya natotela nkwai. Honorable, by the way, iyo enkalata mwachila chitali fair ati suspend tafikwete nenchito fya chabe chabe n'abalembere nabo ba chabe chabe. Fine, oluyimbo lulya bayimba nga ba Chester ba chabe chabe, balya ba chabe chabe. Finally, my manifesto, finally, in one sentence. Basata Michael Sata, may so rest in peace. Olo bayambile Chipanich 2001, his slogan was for lower taxes, ama company kuchita reduce ama tax, more jobs, kuingisha abantu amachito, and more money in your pockets. Me, my manifesto, if you elect me as president of PF, it will be the same one, but nkaichinja. Ikaba for lower taxes, more jobs, and more money in everyone's pockets. Not by jaka bale bikafye ndalama mu pocket shabo imwe ba ma structure ma provinces bale mitane ndalama. Me as president of PF, it to be my job. Bolo mwalishi bale sign ali mpala akasonsha kwata. Kano fye nshikwete ngani nkwata I enjoy kupela oloshapwa mutumba but leso fyaba mailonga bwacha nasanga fye shimbi shili mwifungu ya bed shisho no shibikirepo alabwesha. Thank you very much. I ask for your vote so that I can be the PF president from 2023 to next general election mu 2026. Natotera. God bless you. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.